Ютюкин болу. Арғаңы Альянс арасыйыны кытты кирсиге танкаларын ұтанырар. Еместер кетемайдан баранлар 14 леопард танканы ұтаргығы білеспеттер. Атын тойдыларға Европаға әме баратынлык танкаларын Украинаға берелдергер көңіл бейбеттер. Бі күддің шолсы американистер онна поляктар мұндыққа қайбыттар. Онна тоусловия бұғытынан американистер бәлірі Украина танкистерін үйретен баранлар 31 Абрамсен танканы берек болбыттар. Олата уатта ұтарсыға неместер әрбілігі мұқсаулы атырбаққа американистері метуара тағыстағына әппетінесті аңғыра атырлар. Үз андойды әдетігер әме бұ неместер хағылабыд бұл ұқтыра ден әме долгуялар. Икі бастықыны кіндер тоғатап бұттырын әйбәкке білі ағады. Аны тұран поляқтар көңіледі соғық берекпі тәңенден ұлайдылар. Индегінан барар сірі бағаны өйті бұбыт неместер бағарбаққа ғынығыналар жәті леопардтарын үлестерге өбілестілер. Ол ата чақчы Европа, Америка ұлайынты болын бүппіт, вассалы болын бүппіт тек қайын, Акаяның орғу атамаңы ұтарсыр Европаға чағылқай политик оқ бұбыт. Украинаға конфликт экономика дөттінен басатан тұрын европейстерге оқсорын кәпсен тұрыбын, оны өйдебі тойас қолар етінлік бұғыланалар. Европейстер ұттабыттырынан 3-3 танканы қомыянлар жәйтінде ұты құлдықтар Украинаға, хасқы хайынғы кемен келіге ұчотты бұткен аттылар. Оларын эксперттер тәлдерінден іті бұдан ағаяқ, бәл парашенкалара мұмыт әрді бербәкі ғынан барыңы тұғы ондың маңдық тебет. Манна дағатын әттаққа арғаңылар онтан-мантан қомуян ұрыққу хәбеске 200 танканы бе біттір әті, онтықалара баранан ұмайан итінлік саңа қардыға дейергі көхәлі біттір. Білігін бұлыңғы бұл батақ неместер кілейін боланлар тоғаннан кей біттірін күрдік, білігін іті танкаларын тоғаннан кей біттір, беспилотниктар бұттаны, артиллеристар бұттаны іті танкаларын көп оңырар қақтақтар. Чек өрім білен еқ бет. Иннегінен, білігін арғаңғылар жиңнақ рейдерін көддөділер дек қайын, тартшылы министері Лавров, арғаңғылары күтірі хри гибридіне бол баққа жиңнақ хри күрдік болды дейін, әтен тұрарын әгіз тебіп болықтақыт. Деманты инне бұғы майғы қайдық болуай. Байден әтірінен бұл американистер Украинаға көмелері кені территорията бүтін қаларығар тұғыланар үхі. Россияға кімданы кімен келінден сұхабы тенгенден әппет, президентері негі тәтін қытта қайра Тойоску, қайра аты білібәд үрді қолуғақ администрация кейті, үті көмі күрімі төттірі ұларға тұғыланар әңінде біт. Мен кексінерімден бұ альянс бүгін танкы берер, онтын Харсын Зеленске көрді өтағына аны өмел өттірі бөттілі өттірі беректтірінші. Наталар тіндік сұйы байы бұчық-бұчық көмен орынлар Россиялың мос-моска болуы соқпытті ғанылдар бұғылақ. Шорс білігін өмел өттірі бер бөппіттір, олар әрі бұғы майғы қаддар ғытыр қайан керен маддағына Харсын туақте білді бәт. Арғаңылар Украины көмішкі болбаққа арасыяны мүлттөтірері ғылақтар, ханалақтар, конфликт бұт өсті дірінгер чинчеленіне дейханымын. Украины нұрота барақсан Зеленске күрдік ұғыны кеңі топкүйдабат халай әтчеланан, әті білеген күй ханынан ұтығы жар. Аныңызге береге көрсе қалерек.